Salam sejahtera tonton dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya di mana saya sedang memuat naik buku saya yang terbaru, buku saya yang kedua, Dr. Lee's Method Grammar Level 2. Jadi Level 1 yang ini saya pernah mengajar di YouTube channel saya dan telah memuat naik semua soalan dalam buku ini. Setiap soalan, setiap halaman buku dan setiap bab telah pun saya memuat naik di YouTube channel saya. Dan sekarang saya sedang memuat naik buku saya yang kedua. Dan sudahlah kita sampai ke bab yang ke-27. Tapi ini bahagian satu. Bab ini agak besar. Dan apa yang kita hendak pelajari itu lebih luas. Tahap 2 lebih susah daripada tahap 1. Sedikit lah. Susah sedikit. Tahapnya tinggi sedikit. Dan ini bukunya. Yang kedua, Dwi Bahasa. Bahagian penerangan itu dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Dan inilah di dalam buku ini, silalah tengok ini. 40 bab kesemuanya, 133 muka surat. Kita sudah sampai ke bab ke-27. Artinya kita tinggal 13 bab lagi. Dan buku ini pun sudah habis saya muat naik. Dan kita sudah sampai ke muka surat 68 dan 67. Kesemuanya 133 muka surat ataupun halaman. Okey, jadi jikalau kamu mempunyai buku ini, sila buka. Sila ke muka surat 68, 67. Bahagian penerangan saya akan menerangkan secara lisan. Saya akan menerangkan ini di sini. Penggunaan kita panggil conditional tense. Okey, saya akan menerangkan sekarang penggunaan conditional tense dan bilakah kita menggunakan conditional tense. So conditional tense maksudnya if. If maksudnya jika, jikalau, kalau, sekiranya. Okey, so ini satu situasi yang masa akan datang sebab kalau, jikalau, sekiranya, masa akan datang. Sebab itu kita menggunakan shall ataupun will untuk menunjukkan bahawa ianya berlaku, akan berlaku pada masa akan datang. So untuk I dan we seperti biasa saya pernah mengajar. I dan we kita gunakan shall diikuti dengan base form, kata dasar. Iaitu kata kerja itu contohnya walk, berjalan kaki. Di belakang walk, W-A-L-K itu walk. Kita jangan tambah S-E-D atau I-N-G kepada perkataan walk. Kita hanya menggunakan kata asal, walk. So jikalau, tapi I dan we kita juga boleh menggunakan will. Tapi tidak kisahlah, sama ada shall atau will di belakangnya itu, jangan lupa kita mesti guna kata asal, kata dasar. Untuk you, they, he, she, it kita gunakan will diikuti dengan base form, kata dasar. So semuanya kita boleh melihat if. So ini dipanggil conditional tense. If maksudnya kalau, jikalau, sekiranya, jika. Okey. So kita boleh lihat di sini, saya telah gariskan if. If itu kalau,
jikalau sekiranya masa akan datang. Sebab kita hanya bayangkan waktu kita bertutur dengan orang lain. Sekiranya perkara ini berlaku, maka saya akan membuat apa-apa. Oke, sekiranya atau jikalau kamu datang ke rumah saya akan apa-apa-apa. Oke, so ini dipanggil conditional tense ataupun conditional if. Dan fungsinya, mengapa kita menggunakan present tense dan di belakangnya diikuti dengan will atau shall? Apabila kita menggunakan present tense, simple present tense means have, goes, make, are, go, is, simple present tense, kita mesti mengikutinya dengan will ataupun shall. Will, shall kata asal, will, shall kata asal. Dan ia membawa fungsi. Jikalau saya menggunakan present tense, will atau shall, maksud saya atau waktu saya bercakap, saya percaya atau saya yakin perkara ini tetap akan berlaku. Jadi kemungkinan besar atau tetap akan berlaku. Kemungkinan besar lah saya boleh kata 90% perkara ini akan berlaku. Maka kita menggunakan present tense diikuti dengan will atau shall. Selepas will dan shall, jangan lupa kita mesti gunakan kata asal, kata dasar, kata kerja dasar. Oke? Apabila kita percaya, kita yakin perkara itu tetap akan berlaku atau kemungkinan besar akan berlaku. Oke? So, contohnya, if he meets her, kalau lelaki ini berjumpa dengan perempuan tersebut, he will tell her about the robbery. So, maksudnya, jika dia berjumpa dengan perempuan ini, dia pasti akan memberitahu. Jadi perkara ini besar kemungkinan atau tetap akan berlaku, benar-benar akan berlaku. Maka kita gunakan present tense dan will. Okay? If we have the time, we shall visit ataupun we will visit your relatives or relatives in Medan. So ini jikalau kita ada masa, kami ada masa, kami tetap akan membuat perkara ini. Jadi jikalau kami ada masa, kemungkinan besar atau tetap kami akan melawat saudara mara di Medan. If she goes to Bangkok, she will pray in the temple. So ini kalau dia pergi ke Bangkok, dia tetap akan membuat begitu. Dia akan bersembahyang di kuil. If you make noise, I shall punish you atau I will punish you. Ini tetap akan berlaku. Atau waktu saya cakap sebegitu, saya mempunyai kemungkinan yang besar. Jikalau kamu buat gini, inilah tindak balas saya. If they are busy, they will not have lunch with us. Jadi tetap perkara ini pasti akan berlaku. Asal sibuk tidak ada makan lunch bersama kita. If I go to the shopping mall, I will or I shall buy a leather handbag. Tetap saya akan buat. Besar kemungkinan saya sampai ke sana, saya akan buat. Saya benar-benar akan buat. Maka saya gunakan simple present tense diikuti dengan shall ataupun will. If it is hungry, it will meow loudly. Tetap asal dia lapar, meow, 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 meow. Jadi tetap akan berlaku. Kemungkinan besar ia akan membuat begitu. Jadi kita gunakan present tense diikuti dengan will ataupun shall. Okay? Untuk satu atau lebih daripada satu. Contoh saya, maksud saya satu orang, satu binatang atau haiwan, satu benda, satu tempat. Kita hanya gunakan satu. Will diikuti dengan kata dasar. If Mr. Wong is busy, he will. If Mr. Wong is not busy, he will not. He will go fishing with us. Oh, that's why I've written it wrongly. You see. So I'm sorry about this.
saya mesti betulkan ya. So if Mr. Wong is not busy, so ini tetap akan berlaku. Asal dia tidak sibuk, dia tetap akan pergi memancing dengan kami. He will go fishing. Jadi tetap akan berlaku. Pasti dia akan berlaku. Situasinya dia tidak sibuk. If the swimmers try harder, they will win the competition. Present tense will win. So apa maksudnya? Maksudnya tetap akan berlaku asal mereka rajin berlatih. Mereka tetap akan menang. Pasti akan menang. Besar kemungkinan akan menang. Sebab itu kita guna apa? Present tense dan will atau shall diikuti dengan kata dasar. Okay? If one Maimun cooks, she will give some to us. So, kalau dia masak, dia akan memberi kepada kami. Waktu kita cakap begitu, kita tahu dia tetap akan membuat perkara itu. Sebab itu kita gunakan present tense diikuti dengan future tense, will give. If my father is not working, he will take us out for dinner. So is present tense will take tetap akan berlaku atau besar kemungkinan akan berlaku. If it rains, the children will not go out to play with their friends. Ini tetap berlaku. Hujan tidak keluar. Tidak hujan baru boleh keluar. Jadi tetap akan berlaku atau besar kemungkinan perkara ini akan berlaku. If the workers have a lot of work to do, they will not rest. Situasinya banyak kerja tidak berehat, jadi tetap akan berlaku. Number 6, they will not. Oh, it's rest. They will not rest. Sorry about that. If the rabbit is hungry, Wawa will feed it with some carrots. Tetap berlaku. Binatang peliharaan, kalau dia lapar, pasti kita akan memberi makanan. Jadi kita gunakan will. Sebab tetap akan berlaku. Pasti akan berlaku. Sebab itu kita gunakan present tense is diikuti dengan will dan kata dasar. Tetap akan berlaku. Benar-benar akan berlaku. Besar kemungkinan akan berlaku. Okay? If the children are tired, they will not watch television. Ini pasti mereka letih, tidak menonton television, terus tidur. Jadi perkara ini pasti akan berlaku. Sebab itu kita gunakan present tense diikuti dengan will dan not watch. If the principal is angry, he will scold all of us. Tetap pasti dia akan buat begitu. Dia marah, dia maki. Jadi tetap akan berlaku. Oleh kerana tetap berlaku, maka kita gunakan present tense diikuti dengan will dan base form. Okay, so setakat ini sahaja. Ini hanya part 1. Sebab conditional tense ada lebih daripada satu penggunaan. Saya bermula dengan tetap akan berlaku, pasti akan berlaku, besar kemungkinan akan berlaku. So kita gunakan present tense diikuti oleh shall atau dengan shall untuk I dan we, ataupun will untuk semua termasuk I dan we. Okay? Kalau, sekiranya, jikalau. Okay? Ataupun jika, inilah babnya. Inilah tense-nya. Jadi, coba kalian fikir, adakah ini penting dalam kehidupan seharian? Sama ada di rumah kah? Di tempat kerja kah? Menulis karangan kah? Di sekolah kah? Penting atau tidak? Penting.
Sebab dalam kehidupan seharian, tidak kira kita di mana, pasti ada keadaan sebegitu. Kalau saya ada masalah, kalau inilah, kalau itu, kalau kamu, kalau saya, kalau kita, kalau mereka, pasti berlaku. Pasti kita ada keadaan sebegini, takkan nak dalam kehidupan kita, harian kita tidak ada kalau boleh, kalau masa mengizinkan, takkan ini berlaku. Pasti tidaklah kalau sahaja. Tapi kalau ini berlaku, pasti itu akan berlaku begitu. Itu tidak balas reaksi. Oke, so ini dipanggil conditional tense. So saya pun sudah habislah mengajar bab ini. Dan ini buku dia, Dui Bahasa level 2 lebih susah daripada level 1 sedikit lah. So jikalau kamu ingin membeli buku-buku ini, sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Dan jikalau kamu minat belajar bertutur dalam bahasa Inggris, silalah ke TikTok ataupun Instagram saya untuk belajar. Sebab saya tidak mau campur. Untuk YouTube saya khusus untuk buku saya. Tidak kisahlah apa buku yang saya akan keluarkan. Saya akan mengajar buku saya dalam YouTube channel saya. Saya terpaksa buat begitu. Saya pisahkan supaya tidak menimbulkan kekeliruan. Mengapa tiba-tiba Dr. Lee keluarkan grammar, tiba-tiba Dr. Lee cakap ini, tiba-tiba itu. So saya tidak mau lah. Untuk YouTube channel saya, pasti buku saya. Untuk TikTok dan Instagram saya, kamu boleh pergi menonton jikalau berminat untuk belajar kaedah menjawab atau kaedah bertanya dalam bahasa Inggris. Dan seperti video-video yang sebelum ini, saya pun sudah beritahu kalian bahawa saya akan membuka pusat bahasa Inggris di Cyberjaya dan Subang Jaya. Jadi jikalau kamu mempunyai potensi menjadi pelajar saya, maka kamu bolehlah sekarang juga WhatsApp kepada saya untuk berkenalan. Supaya waktu saya membuka nanti, kamu akan menjadi orang yang pertama mengetahui hal ini dan bolehlah berjumpa dengan saya secara fisikal, bukan menonton. Dan pusat bahasa saya ini, saya tawarkan bahasa Inggris untuk kanak-kanak tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, pelepas sekolah menengah, penuntut universiti dan graduan universiti, pekerja awam, kaki tangan awam atau kaki tangan swasta, suri rumah tangga, atau orang yang tidak bekerja, siapa-siapa sahaja lah. Ya. Dan Inggris yang saya tawarkan untuk peperiksaan atau untuk meningkatkan diri sendiri kalian, saya mengajar Inggris untuk contohnya peperiksaan tempatan di Malaysia dan di luar negeri. Untuk sesiapa yang ingin pergi ke luar negeri, saya juga tawarkan IELTS, TOEFL ataupun IGCSE untuk sesiapa yang ingin mengambil O level atau A level nanti. Okay, so setakat ini sahaja. Saya berharap kamu telah mempelajari dan memahami apa yang telah saya mengajar. Dan jikalau kamu suka akan video saya, silalah beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang, masih di conditional tense. Sebab tadi saya sudah sebut conditional tense itu luas, banyak untuk dipelajari. Ingat yang ini, pasti akan berlaku, tetap akan berlaku. Besar kemungkinan hal ini akan berlaku. Maka kita gunakan present tense diikuti dengan will atau shall. Ataupun kita boleh bermula dengan will atau shall, tetapi belakang tetap present tense juga. Oke, jadi sekian, terima kasih.